Hello friends, hai na hai jotona ni YouTube channel go lamsogo inke tabo hai na hai video viral tongo social media wo jini tibrasa khoroksa brui chibuk si khana nai tongpu belai khane wana ma singsa belai khane kirima singsa inke nora u video no poila sakang nai negradi nge boni porai sin kok salai nai tong pa marang khablei kubide dalata ha motoi rok sahai tama bu istikar theza khaike daksi no roksi tongle bose ulole munui si tongkho belai ni wana ma singsa belai ni kirima singsa o siniti prasar wa bahai bunglang no kubai sasa de engkha uchibu khanai ba nagin hai sing tongsiblei YouTube rogo thumbnail rok nungmane hai chibu basa jagrok ke amatoi sibu hage hajar rok nagin hage khaija rok si nuk tongsu belai ni kirima singsa borok munui sosi sibu khasina ke ba kiri singsa bangsina namble comment khaibe lene ro kubuide dala nai na legra nung bahai bu ange thangi si nai musung tong ha borok bahai ke tongkha tomang kha ha ro khos koi tong manugu ba wana istangsiu nai nei pili tewasa haini kirima singsa nai nei baidi betari rok sewoi nalai tongo ule hoi sesi is kagya dagi tongmani tomaro bungkha ta kubai dengla ba rong haisile hapano samayata munui se tongkho tabok basai phaigana ake hi saka klo nai nei kagya mo kubai singnai ulei hi betari rok sewoi nalai tongo ba wana space wangla nge friend song aro parani borok rok bu samani kubai hi sau inke jengba mokol bwskang rok nuya khoba asuk bisas rok khaiyang nai apane je aro parani borok rok kok samani ke jat kubai ni sawo inke belai ni kirima singsa belai ni wana ma singsa borok kathang si sibu rok khasinai phungke ba omo thungtoma kok de borok si sibu khanai phungke ba pa belai ni wana janai kok haisi borok rono ma sapa ke bono ang chibu khamarok nuya kho asuk chrai phangni simi toroi logi phaimani tabok si omotai ke khana kho o age ro kise misa khana la hando borok munui so sibu mosa ang ro ni khla khana la aba mokol bai thang nuya ba asuk bisas khayata hendrokle bai hi chong bai kubai den khana kubai de sibu kha khana haike boni sago motai rok de kubuli tongkhana hani bangde bo hai koro ungma tongkhana ke bo sibu khapro rogle boni sori rok bahai bu tama bu bo te hai rono kisa si nai musungo habanu te tmai sawnai ba kapal haya tibra saroni birman kagya ulei hai ai motai haya pas kolowoi hake ung tong phaimanu amote hai gothana tongkha YouTube kholong nai di amo wai seya wai ni wai thasi nuk tongla social media wo inke mo thungtoma kok de thungtoma kok ya media rok si thangai camera sagai ma tong me namle asuke wana ma singsa kubai den khana dala den khana monoto sawani muthang ya kubai kheba kubai dala kheba dala habanu je asuk sawan ma rok kubai ni sai toma ba ang bisas khayuta a jaga wo nalai puro parani borok rok bo kwbangma nai tongbayo tei borok bo kubai no sai tongo amo kubai no wngoi obo khukjak ba age rogo de chibuk rok ba ung phailang borok yakho saka nge friend song je nai tongnai rok je nugui tongnai rok video no share khaina tapuri
daidi share khaidi belai ni wan ma singsa haisi nge friend chong noro ani video no naithok jala khe like khaina tapodi comment khaina tapodi nge tini ni video asung nung salai sinai next video rogo haini hai malai phirnai joto huske tomadi joto kaha kerung tongmodi haibanu chiboro takha baidi haisi belai ni wan ma singsa nge joto no khulungpa bye bye tata.